Oyu no mubiri. Ese sanduku yume no muntu kwetero oro. Orenge koirwa asa matanga omuchi. Mubiri oyu okamakumuka okagwa. Ase ngenje bitirimboko ne bitiro bire gusi. Mwalengi ground mubiri oyu rweta tambe bobe. Musubati oyu begete video online na makrete sime kwa mumete ngamboli na kie situation ya link. Akongere sangu mubiri oyu rweta tambe bobe. Na bere ngokora si video gango sababa na inchi bagusi pate bye byongozi byabo bakora amagenderero. Timanye tigose mwaire chinga kichinu ko bataye bakora amagenderero. Lakini byongozi byagusi ntomete ngambiri ko tuka rais. Bale busy sana. Kera ba eru kirogo iga bale busy chi meeting right left and center mbali ko tuka. Lakini ambata biga. Abagusi to gwetera abakongu ase binyoroime. Gusi tubate bitirimboko ne bitiro. Kikwaleme para ya ruguru. Ne ya materima. Ekaraba gusi tule distributed. Nse maateroche na ruguru para. In fact asande mbabate ndeko kunge sebei. Yanyinga para ya paruru, para ya gasebei ne para ya roche. Chipari chichimento kuyugurwa. Egere chinka chito abantu banyarugu iko. Tutaragende se vyongozi bono abana inchi nchwamo amwana ki ase chisebe ichire tigachi para chiuguru chachi para chiremu egere nyale kanenga ebintu buno mubere gwiko muchi yaba rais neba mukubuguri tali atambe moko genda ikine gendo tubento gukora as soon as possible seito gali keroka nduna botole tubwate para na roche na sebei. Bono chipara chia roche nchirale icha paro guru nchigase no koraki chiro chicharo miru chiro sunanda then bono egweto nanse to roche ne gwete MCA ya gatanga ne chere me within this year timeti mpao ke bawate lakini papa tukukwana bana tukukwana ndemba akole bintu bono igoi na nat shera magendo naka natakere gusi egreto nyore chipara chikolemo emebere bunete gonya kugwa emebere buna bono kereto yakoleta baba na asirete ngaki getabo amachiko naro ekigusi tuli kwira mubere tuli gweta ku Rwanda wase engake yoka manya gwikira ngo mubere okuru atambe sana paruguru nese baba mete roche umubere yubule tuwigi kapa kangatana wa bono igo abokongo mboro bwechi para gusi kingo saba matiangi bono mukate yaba MCA bae boni kama matiangi mwete ni kiongozi ya siasa egavana na ala inse yae nero toleta tenyalibo na nyamirale abatabinga set ya good example le machi para chonsi picha Nyamira County magendo tayo mubwata mugol mende chi para egero tumanyenga kiro muntu ngunyorara accessibility uchiboye mubere bunete kunyakuwa matianyana bento kokonya because honestly aba gusimba chande geta magenderero tali abuka emyaka 60 bone yatire obuli mugaka bone ikole 60 years awa de yakrare ngo mokia karusira machi roche oyole omwana ule boniga 5 years usa 10 nera machanga yakurusi ndoche meaning inga nturanyora change ya magenderero nturanyora devolution biyage gatokorre gasi inki amacha leta kwikira chinka cheto amache karo chipambu chibe kuchitangi chibe kwebinyoro ne binyoro bire bya shetangi goseke meke mu ya shetangi it can be possible binyoro mbirenga bire Nyamira chimiro niringa chitakire agere kire kinyo kitwara machi boko ngumbaro agere ga kya bana inchi mbago chande kati anga dabinga ogiye kenyoro kwa nyoro musubati olika muritale umwana we mutanganya taranyora bandi bake faraji kumuyimuki bamuchire roche bamuletera machi musubati unyoro kwa ndabaka roche buyo machi usumugaga ne kibaru agenda endume tukurangira jirani nganchu njire roche squeeze binde imbiya ndo banga ine bobe musubati utagera paka roche ngoro mukya machi 5 liters nindirana yanyo mugongo toyo lakinya kwe komerale ingwe bulinga ingya machi ataga chiranga
Omonto omanyanga na emiaka kuriaka n'omutienyi lakini amache areka ekero omusubati buna oyo omorito anga one gorera amache iga anyu aigorera amache arugie aigorera amache ahe ng'ombe bono iga buna tobwate abanto ba bodaboda chikuizi bodaboda ekuru chigasi chia rahisi omonto agokora form 4 osoa bodaboda abang'ina abagotu na abagaka batigire ebinyoro boka abang'ina abwo mbabwate eng'ombe mbatete kuruga batete kunywa amache eyanga nesibigwe kai bakurusia amache onyento okobanga buna ebiongozi bia gusii baimoke bareta amache chinka bono intutore chitap mong'ina buna oyo bono bekirwa amache na abachokoro mochukuru oenda ogende bodaboda oakane emiosi 200 y'omutienyi lakini mong'ina onyorekana ng'a nabwate amache nka inki tutagotwara thinking buna eyo ebirenge buna ebikurese ebiongozi bitu inki ekogera ntogochaka amagendero buna aya echina chiko unique problems chia gusii ebitiro bitu nebiturumoko bia gusii it's a highland ebinya sawa toete lakini biturumoko ebi bigokonya amache abe tangi parugoro agoturumoko emechions biuchimate ikina kitu bento gutwara into consideration ekero tunyore ng'a abananchi ba gusii nkonyora bariki ebinto baganeti gochanka asoboraise chipara chigoiro amache nareka nekyo tande ng'a gusii yagenderere korwao chipara chigoiro amache nareka gusii tabete abang'ina bari kare bari very hard working bagochama ebiombe beng'usera amache onyene amache mwareterange ende bakurumuki kabisa kero omutienyi bagwakana neringa ono amache itayo ekero tumanye ng'a mbabate uwezo eyo wika tusupport mu gusii ana etini challenge chiro kuika torore nchirende iga turakonya bagusii chistima buna se idari kero customer nyarengo but I remember that angusete stima was in 2012 when was in 2010 kuru habu chistima chikama supply binyuru biga ichura kiro mu ntabu ya stima enchire yu chistima chigiremechi ntabantu twara mache aikemechi abantu yego sinto batembura onye tunyara twa mache toka tani chitangi abantu egara abantu batache lakini gusima anga ndubwate chokoni ndubwate abantu obutakambule mechi bado kugule tangi 10000 taraisi montaragole lakini amacha yuso nyekyo muchina abantu bagotemanchire ndi banyore nakiba akanira amacha yu at the end of the month igotiga byongozi bitu bigoke mibere bunete onyakogwa kero umuntu akwita akugunze tari bube sana bube bube gekone tiga tuteme byongozi bitu muigoke kabisa mutika mangana mange mukonyo mu gusii muleta amagendere binyoro ime so that the people can benefit tima itese ino nakiere kusimi tu challenge chinchiro lakini nduse itu chipara nchigo iri ntuka ndikora chikoigoro as a comment section naboko share nencho and what you are thinking balivaga ni support channel ena mbane nere inyora ku subscribe nuku yago gonkonya buna mukwa nanya konyora abantangi bakuwache channel yane ekare yanyara kukina mbiamuno sana uso kwanchani mangoro kiri bonigando churu almost 2000 subscribers within 2 months sawa nkonyire aina tambe na bange akitoko gendro nyene tukutangani okora subscribe egere nanyalkana kuiguna ki abantu na bange bagonyore channel yane ende banyore gentu ngukwanaga because ntobento gosema ni buna gusii mbiamuno